Agragsak tay ami, iti daytoy nga aldaw. Panang pasambay ken Jesus ari katanukan. Idir itay ti gloryana, datay asa nga pada. Ipunan nagtay nga ikanta, ikinatan-ok na. Abiyag ka o Kristo nga ari mi, kasikalaen ti Dios nga apo mi, wen sika laeng ti kamang mi, uun ragragsak mi, ken amin amin mi. Abiyag ka o Kristo nga ari mi, kasikalaeng ti Dios nga apo mi, wen sika laeng ti kamang mi, uun ragragsak mi, ken amin amin mi. Agkanta tay amin, iti daytoy nga aldaw. Panang sarabo ken Jesus ari kangatuan. Idir itay ti gloryana, datay asa nga pada. Ipunan nagtay nga ikanta, ayat ken imbag na. Agbiag ka o Kristo nga ari mi, kasikalaeng ti Dios nga apo mi, wen sika laeng ti kamang mi, puun ragragsak mi, ken amin amin mi. Agbiag ka o Kristo nga ari mi, kasikalaeng ti Dios nga apo mi, wen sika laeng ti kamang mi, puun ragragsak mi, ken amin amin mi. Kristo nga ari mi, Kristo nga ari mi. Araming panag-ugali, agkay satay kumaamang isungso. Nalinteg na Diyosan nga araming tinubo, sumurot itidalan ni Kristo nga ari. Iwaksi tidakes nga ramid ken bisyo, naglasad pa ni Jesucristo. Ni Kristo amanupot basbasol tayo, sumurot ken Kristo. Kristo nga ari, ari ti langit ken dagat. Langit ken dagat,
sileng makapurar agame. Agbyag analinteg baet kinapanglaw, tatidalan agturong pagaryan ti Ama. Napnot tuop ayat nga awan inggana. Sumurot ken Kristo, Kristo nga ari, ari di langit ken dagat. Sumurot ken Kristo, Kristo nga ari, ari di langit ken dagat. May sa tayo nga ili, na arian nga ili, na konsagraran nga ili, papadi. May sa tayo nga ili, na arian nga ili, na konsagraran nga ili, papadi. Ibunan nagtay nga rod, tinagan na, idir itay nga rod, ti gloria na, ibutak tay nga rod, kinaimbag na, when intay amin ikanta. Agbyag ka o Kristo nga ari ti kapya, agbyag ti Apo nga arit langit ken daga. Isa nga lubungan umay agrupnoy ken nagdayaw ken ka, tarumbeng laeng nga itan ug daka. Agbyag ka o Kristo nga ari ti kapya, agbyag ti Apo nga arit langit ken daga. Tisa nga lubungan umay agrupnoy ken agdayaw ken ka, tarumbeng laeng nga itan ug daka. May sa tayo nga ili, na itan-ok nga ili, na pagasat nga ili, papadi. May sa tayo nga ili, na itan-ok nga ili, na pagasat nga ili, papadi. Ibunan nagtay nga rod, tinagan na, idir itay nga rod, ti gloria na, ibutak tay nga rod, kinaimbag na, when intay amin ikanta. Agbyag ka o Kristo nga ari ti kapya, agbyag ti Apo nga arit langit ken daga. Isa nga lubungan
agrupnoy ken nagdayaw ken ka, tarumbeng laeng gaitan ug daka. Agbyag ka o Kristo nga ari ti kapya, agbyag ti Apo nga arit langit ken daga. Isa nga lubungan umay agrupnoy ken agdayaw ken ka, tarumbeng laeng naitan ug daka. Anyaman nga aramiden yu kadudumwan, akabsat ko dayta ake aramiden yu, when aramiden yu kanya. Idi dabi sinana idak man la pinakan, idi mawawak ti danu didak man la pinainom. Anyaman nga aramiden yu kanunumwan, akabsat ko dayta ake aramiden yu, when aramiden yu kanya. Idi gangga na etak didak man la pinadagos, idi lamu-lamu didak man la binaduan. Anyaman nga aramiden yu kanunumwan, akabsat ko dayta aken aramiden yu, when aramiden yu kanya. Idi nagsaksakita ti sakit ko, inagasan na idi gangga na etak iti dadag ko, kinibinak. Anyaman nga aramiden yu kanunumwan, akabsat ko dayta aket aramiden yu, when aramiden yu kanya. Ibalay na awananak insaganampay ti pagiddaa, iti bado na awananak iti dayaw ko, sinipaw nak. Anyaman nga aramiden yu kanunumwan, akabsat ko dayta aken aramiden yu, when aramiden yu kanya. Idi na ibabaina nakikaisakan
kasasaad ko, idi naglading ita imbilang na akabsat mo anyaman nga aramiden yo kanunumwan akabsat ko dayta akit aramiden yo wen aramiden yo kanya idi imbalud na intakder mo kalintega idi mawawa inikan na ipagsapdwa anyaman nga aramiden yo kanunumwan kakabsat ko dayta akit aramiden yo wen aramiden yo kanya. Diyos Apo ti pastor ko adda aminen masapul ko ti Diyos Apo ti pastor ko baro apigsa ipaay na kaniya uray pay no aglas satak tingget singet a lugar jak to agbutek kada ka kaniyak tinalang to akaruutan pagida na enak ti sarukod ken baston mo salak ni banak ti Diyos Apo ti pastor ko adda aminen masapul ko ti Diyos Apo ti pastor ko baro apigsa ipaay na kaniya awan dwa-dwa ako buyog to kaniya iti kinaimbag ti sibay ti natal na nga upog o Apo iturong na ken iti kinamanagayat mo bayat ti panagbiag ko ket agtaeng akto nga agnanayon o Apo ti balay mo ti Diyos Apo ti pastor ko adda aminen masapul ko ti Diyos Apo ti pastor ko baro apigsa ipaay na kaniya ti Diyos Apo ti pastor ko adda aminen
kasapol ko. Ti Diyos Apo, ti pastor ko, baro apigsa ipaay na kaniya. Baro apigsa ipaay na kaniya. Baro apigsa ipaay na kaniya.